I know not what thy father did to him, but he seems to want to take revenge personally. If you plan, I can take. Grab the spear. Huh? What, but the bebe? Ow. Oh, okay. Wow, what a great game. No. Fight me. Snipe. Think about it. Þú lætur ekki blostur, þá verður það lagast að hljóta. Þú þarft ekki að láta blostur að þetta. Ertu verið að rúna? Má ég ekki vera einn? Já. Þetta verið að búa hérna. Hann er að klippa sér plástur. Róba. Já. Yeah.
Má sí, má sí. Þetta ekki. Gerði hvað í? Þetta. Nei, ég kreisti þetta bara. Kaupaði. Hópi, gerði þetta. Þetta. Þú gerði vélmennin. Vélmennin? Já. Ég gerði það. Það. Þú sjá. Ég skrákur. Sjá hérna nýja kreisið á A og G. Það eitthvað fórið sem að þú upplota mynd svona. Ekki upplota en þú velur mynd svona. Og þá verður hún. Það svo að þið gera þá myndir aftur úr þrýjarnir. Það er alveg slatt á tíma að gera allt. Það er alveg heavy work, sko. Ertu á Steams? Það gerði þetta mjög gróft, ekki sant? Það skoði hann að finna eitthvað búið.
og hann að senda mér skilaboð í hvað sem eitthvað breytist. Og ekki að já, þarna, sendingin var að breytist frá EMS yfir í TNT. Það var það, þú veist, fljótast til Íslands og eitthvað. Ég elska þegar það er svona, það sem þú veist að það er landskrú. Það fyrir að það var svona automated. Gíkbuta. Hey. Ja. Sko, það eru myndir þessum hundir. No, you don't. Það er einhverju rítart á af og hvort ég hann getur ekki opnað að sitt fæla og síðan sýndi hann hérna eitthvað message sem sagði að fræðilega hans var expired bara ég gott að understand og allir voru líka að download vinnar við erum allir voru líka að jú rítart Það er júlega rúst, já. Hvað er það að reyna oft? Getur ekki bara að grænta eitthvað þeirra? Piece of shit. Thank you.
Ú, Dynasty Warriors PC leikurinnar. Wow. Oh my god. Oh no, what I'm buying. Bara dropp. Ég ætla að kaupa Dynasty Warriors líkin. Ég svo þarf að finna hvaða mynd ég ætti að í vonu. Það veist hvað þetta er svona? Það er eitthvað nýtt race núna.